كن دبس حكومة دبس مسيرة حق بدورة لك عدين يودين في مرحلة الدا eh bien réponse حق الحكومة بلغا parce que c'est pas parce qu'أنا قاعد نكلم الناس بقوم بسوء non أنا شلت المثل من الحياة من الدنيا كده مش من دنيا خلقت تسيكم ساعة نصارى جو بدوروا يستعملوا تشات في دار وداي ناس وقفهم 10 سنة 14 سنة لجدودنا قطو روسيني لناس خلاص يخلوا الإسلام يخلوا الدين دعابة الناس قبلوا في الدين قالوا دار وداي ده دعابة قوي في الدين فاتانا زمن قبل نصارى ما يقطوا ناس وإلى ما خيامة يقيم جامع نصارى شيء يقدروا ينفذوا في دار وداي ما في دونك هسه كلها مشاكل الجاي يقى موت ولا قتل ولا قال نشوفوا هسه حوامل أنا تريت لكم كمان أسكر ده كله كيف إيدنا الحبيلة وايد اللي وقفوا للناس حبيلة وايد بالشالو خمام ده قاعد بيسوق نو هو خمام دول ده بس دعابة للناس يربطهم ويقومهم من ذاته انت الانسان ده تضغطك تتعبه دعابة ويقوم رواندا ده اليوم رواندا انا اليوم ده 1000 مرة ما اخر من رواندا انا زمان والدعابة انا زمان ده للناس دعابة سواء قويين انا ما نتمنى الداري ما يوصل لمن مرحلة من الجنوسيد لنلقوها للوقت سنترافريك pendant très longtemps الناس ما قالوا في سنترافريكين شنو خوافين أبيد حوانين الحوان والأبيد والخواف ده يمكن جمدا زول في الدنيا ولدوا ببندق فيها انتوا vous pensez que الناس ودينا سالون في تشات يشيل بندق ابو جنرال خالد جنرال اما جنرال يشيل بندق يمشي ام فوازين يقتله حكومة الأنين نرجو منا الريبونس ده لنادو وايد بتاتر 26 ولا شنو حكومة ده يرجف يبقى سخير ما يقدر يقربها ده حكومة زي دي لك انت لازم يجيب لك ريبونس زول كي ولدو ببندق أورون في الدنيا قاعد وأي نادم كل كن دخلت ده هو الخواف ده بس كي يوم قمه وكل شيء على بندق كان هنا بيقبل لعنا أننا الإنسان مخلوقين ده أي نادم كل إن ده في لب داخل ده عندك نص وايد انا منك افضل بهيمه حوان في وش الارض ما فيك نقمه ده شيء كده ما بفكر السودان ده ما شفتوه مختلط بيه كده شغل انا ابو لولو دول الصوفي السودان ده يا تفكوا خيال كالسودان ده يقع ايه بيان السبب ده خبيله ثلاثه انا جلابه ده بس من زمان كروبول وقت ده بدخت في الناس ماشين وده كل السودان ده يوم انفلت شنو الون بريمي ناس تايتيبو ده شنو ما هم وين البندان قريب 60 سنه كم وقت قريب كم وقت سووا في السودان ده كمل كيف نهايته دونك عندنا جات ده كله ليه درس شغل اللي خليه خير لانه الظلم ده هو ربنا ما يدوره والنادم المظلوم ده يمكن هو جمع بالتالي هو حقا انت عندك اصلي عن الدنيا كلها لكن ليه هو كان ربنا بنت شجاعه وان جنرال ذات نادم المظلوم بس كي يوم قمه وقال هو كله خلاص يشيل بندق ياكسبت يموت سيفيدي لدي سون شتي وتشغل هسه علينا ماشيين فوق ده لكن حكومه دبس لنا بليزي فوق ده ايه بيان الفا ورسا شغل قاعد يقف في دار وداي هنين نعرفوه ولدونا فوق قمنا فوق كبرنا فوق منتالتنا ناس نعرفوه نسارة ده لهم مسل كسكس وخلوه لو دار وداي ده si vous continuez comment reste machine crime humiliation marginalisation exclusion dar وداي révolution يبدا بينقب ويغاني لتشات الاخر c'est comme ça dans rôle حقنا اننا le gouvernement l'a avertir له je reviens maintenant comme je l'avais dit je vais aussi parler en français vous savez le direct d'aujourd'hui à la différence de tout ce que j'avais fait jusqu'à présent c'est que j'avais déjà annoncé que 2026 ne sera plus jamais comme avant. C'est-à-dire, jusqu'à présent, au nom de notre éducation, de l'espoir que nous fondons sur la République, de l'espoir du changement, nous avons toujours évité de soulever le vrai débat, de nommer le mal. Et on s'est attardé sur quelque chose qui arrange tout le monde, qualifié de mauvaise gouvernance, et puis c'est bon. La mauvaise gouvernance, on sait où elle commence, mais on ne sait pas où est-ce qu'elle se termine, et finalement, elle arrange tout le monde. Or, le vrai problème du Tchad, la source même, eh bien, c'est le racisme d'État.
Le Tchad d'aujourd'hui, c'est un combiné de l'Afrique du Sud sous le régime raciste de l'apartheid, et vous ajoutez encore une couche supplémentaire de l'époque raciale ségrégationniste des États-Unis. C'est ça le Tchad d'aujourd'hui. Je ne le dis pas comme ça pour, je ne sais pas, pour faire plaisir à qui que ce soit, mais à travers ce travail d'enquête et statistique ethnique à l'appui, que je suis parvenu à cette conclusion. Et c'est terrifiant ce qui se passe actuellement. La vérité, c'est que vous avez quoi sur 23 provinces, 6 provinces qui sont les moins peuplées du pays. En menant mes enquêtes, à un moment donné, vous arrivez jusqu'à 90% d'occupation des postes stratégiques du pays. Et aucun domaine de la vie politique du Tchad n'est épargné. À un moment donné, je me suis dit, on va essayer de regarder, aller côté des ambassadeurs, là, ça donne quoi? C'était la même chose. Mais avant de rentrer en profondeur, je reviens sur ce que j'avais déjà commencé depuis le mois de février dernier. C'est-à-dire, je me suis arrêté à un moment donné sur le problème que rencontrent nos frères, nos parents, nos concitoyens du Darwadaï. J'ai vu que les gens sont confrontés à l'exclusion, à l'humiliation, à la discrimination. Et par-delà tout, les gens sont confrontés à une criminalité sans précédent. Dans le Darwadaï, on tue, on pille, on vole, on fait tout. Et je ne sais pas, les gens sont silencieux. Les gens sont silencieux. À un moment donné, on est arrivé, même